Kuv thaij uas lawv khawb qhiav rau nej saib lawm. Tib neeg khawb coob kawg, tib neeg coob tshaj li lawm. Qhiav mas teeb ua phiaj ziav xwb, tiam sis qhiav nqi tsis zoo es tsis tau nyiaj li lawm. Tau txaus them cov tub zog xwb os. Xyoo no mas tsis muaj qhiav, nqi tsis zoo li lawm. Nej saib seb, tib neeg coob npaum no tsis muaj qhiav, ho tsis muaj khawb tau, tsis muaj neeg yuav. Tsis muaj neeg yuav ces tus tswv quaj quaj lawm. Koj lub, muab los, muab los kuv ua rau koj. Xyoo no qhiav nqi tsis zoo kiag li, ua qhiav los tsis tau nyiaj li lawm. Daim teb no lawv loos peev yog nyob rau pas mas 5 xees na, tiam sis lawv khawb tas xyov puas tau cov qub nqi lawm. Nqi chauj xwb twb yog 1 xees. Ces ua nqi thaim, nqi cog, nqi chiv, nqi tshuaj, nqi ntiav zog huv thiab, haj tseem ntiav lawv rov qab ntiav khawb muag no thiab mas, khawb tias nyob ze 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 nws lab nyiaj tiam sis khawb tas xyov puas tau, ntshe xyov puas tau cov qub nqi rov qab los lawm. Es nej saib cov koom qhiav mas teeb ua pawg ua lug npaum no xwb, kuj ntsu kawg thiab tiam sis mas yog nqi tsis zoo lawm, khawb tsis pom nyiaj. Xyoo no mas cov ua qhiav ntau mas xav dai tuag xwb. Phab pem no tej uas khawb khawb tas los no, uas liab vog no puav leej yog ib tsw nkaus xwb. Ob tug no haj tseem tab tom yuav mus nram qab teb mus khawb qhiav nrad. Qhiav twb tuag tuag ib yam no thiab tiam sis yog nqi tsis zoo, ces laj laj tau nyiaj lawm, ua tsis tau nyiaj kiag li lawm. Cog tau es lam muag xwb, tsis muaj neeg yuav es lam lawm xwb. Yog tias zoo li txhua xyoo mas kab tias qhov cov no mas tau ob peb lab nyiaj, tiam sis xyoo no nqi tsis zoo ces ntshe tau cov, yog tau cov qub nqi uas ua xwb mas twb yog hmoov kawg na. Hais no rau nej cov Hmoob nyob teb chaws Nplog, Amelikas teb, hais tias xyoo no peb nyob Thaib teb no nqi qhiav tsis zoo ces tshuav dai caj dab tuag xwb no.